Сыктывдінса Сёськаын олысьяс оз радлыны шоныд поводдялы, мӧдӧд тӧлысь нин налы омӧля воӧ ва. Коммунальщикъяс серти, тайӧ артмӧ суседъяслӧн карьеръяс вӧсна. Паськыдджыка водзӧ мунысь сюжетын. Куим уна патераа керка, куим социальнӧй объект да ӧти ферма. 400 юр вылӧ. А ваа колонкаыс сикт пасьтала сулалӧ. Но ваыс оз ставлы тырмыв. Водз асывсянь заводитӧны заптысьны. Кодлы тырмӧ, а кодкӧ ватӧг лунтыр кежлӧ кольӧ. У нас проблема с водой началась с июня месяца. Ваа мытшӧдыс пансис июньын, омӧля кутіс визувтны. Весиг песласян машина оз вермы вуджӧдны. Ваыс оз сод, а уличын жар поводдя. И ва абу. Олысьяс норасьӧны сиктса администрацияӧ дугдывтӧг, а чинаяс вочавидзӧны. Ваӧн могмӧдӧм Сыктывдінса Шонтан котыр улын. И татшӧм мытшӧдыс оз нин медводдза во кыптыв. Нашим местным жителям не хватает питьевой воды. Олысьяслы збыль ваыс оз тырмы, куим во нин тадзи. Колонкаын ваыс пыр бырлӧ, а коммунальщикъяс пыр кӧсйысьӧны скважина писькӧдны. Эскам, мый июльын тадзи лоӧ, и васӧ пӧттӧдз юам. Скважина писькӧдӧмыс збыль пансис нин. Колана 50 метраысь 33-ыс дась нин. Но ӧнія коланлунсӧ коммунальщикъяс гӧгӧрвоӧдӧны орчча карьерын уджъяс нуӧмкӧд. Шуӧны, му кодйигӧн вӧрзьӧдӧма лои ва нуӧдан пластыс. Таысь ваыс и вошис. Водзӧ вылӧ мӧвпалӧны лӧсьӧдны сиктын кык ошмӧс да тупкавны сійӧс крепыд арматураӧн, мед ваыс некытчӧ бокӧ эз визувт.